Maray na aldaw sa inugabos, Semana Santa na naman. Yaw kami didingon yan sa St. Lawrence Pasay Paris Putpun Kamalig Albay. May makariba ko, mga kabiblia, napamidit ko na sila sa Rosaro. Ako po, si Abigail Nasayaw, 14 years old, grade 8. I'm Mary Immaculate Nasedo, 14 years old, grade 8. Ako man po, si Martin Nasayaw, grade 10, 16 years old. Ako po, si Mabel Moral, 15 years old, grade 10. Ako po, si Mary Concepcion Nasedo, 14 years old, grade 8. Ako po si Delia Moral, Lay Coche. Ako po si Maricel Mancera, first year college po. So, paguro-purupan niya to ang Semana Santa, may mga mabasa kita ki mga Bible references. Pupunan niya to ang paguro-purok na ini sa sarong Bible reference hali sa Lucas Kapitulo 9, versikulo 23 hanggang 36. Lugod po niya to, ining mga magulis naman. Lucas Capitulo 9, versikulo 28 hanggang 36. Transfigurasyon. Pakalihi sing walong aldaw, pakasabi ni Jesus kan mga bagay na ini. Ipinag-iba niya si Pedro, si Juan asin si Santiago, pasiring sa sarong bukid, tanganing mamibi. Mantang mamibi siya, naliwat ang sa iyang lawgon, asin naging nakakasulang puti ang hubing niya. Dangan biglang nagtunga ang duwang lalaki na nakipag-ulay sa iya, si Moises asin si Elias, na nagpahiling sa langit no na kamurawayan. Pinag-urulayan ninda ang nagdadangadang nakagadanan ni Jesus na mangyayari sa Jerusalem. Maski grabe ang tungka ni Pedro sa kapan mga kairiban niya, pinirit nindang dain magkaturo. Kaya nahiling ninda ang kamurawayan ni Jesus asin ang duwang lalaking kaiban niya. Kanagahali na ang mga lalaki, nagsabi si Pedro kay Jesus, "Kagurangnan, marahay an uya kita digdi. Tuguti kami magibon hintulong payag. Saro para sa imo, saro para kay Moises, asin saro para kay Elias. Alagad, dain niya aram an sa iyang sinasabi." Nagtatarang pa siya kan lindungan sindanin panganuro. Natakot ang mga disipulo kan tahoban sinda kaini. Dangan may tingog hali sa panganuron na nagsabi, "Iyo ang sakong aki. Pinili ko, dangogan ninda siya." Pag-untok kan tingog, nahiling nindang sulo na sana si Jesus. Naininda ipinag-usip sa kiisay man kan mga aldaw na ito ang nahiling ninda. Marahay na bareta kan sakong kagurangnan. Nadog niya to mga kabiblia ang Bible reference kung sa idong narurumduman. Iyo po yan so ikaduwang Domingo kan Quaresma Ebanghelyo. So sa logyan kang Lenten season, preparasyon kang Semana Santa. Ano ang importansya kay ini? Ang importansya kay ini, si Kristo baga kauron si Moises tapos si Elias. Ang pinaguro na ninda, ano itong pinaguro ninda itong nagdadangadang nakagadanan ni Kristo sa Jerusalem. Ano tama ba mga hobbits? Yeah. So yun po yan ano. Aram na ni Kristo. Aram na ni Kristo ang nasa magagadan. As in, ang figura o Bible characters na si Elias, as in si Moises, sinda po simbolo kang banal na kasuratan. So base sa Biblia, igwang basehan sa Biblia, ang nangyayari o mangyayari kay Kristo. Kaya pipunan niya ito sa Bible reference. Ilingunta daw po ining dadungunta ang Bible sa pang Bible reference. Ilingunta po, mabasa po ining mga kairiba ko dito niya sa Bible. Lucas Capitulo 24, versikulo 13 hanggang 33. Sa dalan, pasiring sa Emmaus. Kan aldaw man sa nangidto, sa mga disipulo ni Jesus ang nagpasiring sa sarong baryo na angaran Emmaus. Na mga 11 kilometro ang rayo hali sa Jerusalem. Nag-uulay-ulay sinda dapit sa gabos na nangyari,
Mantang nag-uulay-ulay sinda sa kanagdidiskuteran, rinanihan sinda ni Jesus mismo, dangan nakisabay sa indang paglakaw. Maski nahihiling sininda si Jesus, daininda siya namimidbidan. Hinapot sinda ni Jesus. Ano ang pinag-uulayan nindo? Naguntok sinda na mamundo ang mga lalawgon. Ang saro sa inda na ang ngaran Cleopas nagsimbag. Ikasana sa mga nagdalaw sa Jerusalem ang dai nakakaaram kan mga nangyari kaining mga kuring haldaw. Anong mga pangyayari? Ang hapot niya. Nagsimbag sinda. Kapit kay Jesus na taga Nazaret, saro siyang propeta na mapangyari sa gibo, saka sa tataramon sa atubang nin Diyos, asinin gabos na tawo. Isinumbong siya kan samuyang mga puon na padi, asin mga kagsakop, tanganing masentensyahan siya ning kagadanan. Dangan ipinako siya sa krus. Siya ang pinaglaoman mi na matubos kan Israel. Lain pa kan gabos na ini, ngunyan na ang ikatulong aldaw poon na mangyari ito. Natikbahan kami ka nagkapirang babae sa samong pag-iriba, na amay na nagduman sa lulubngan, asin dai nahiling ang bangkay ni Jesus. Nagpuli sindang nagsasabi, na nahiling sindang nin sarong bisyon nin mga anghel na nagsasabing buhay si Jesus. Ang ibang mga kairiba mi nagduman sa lulubngan, asin napatunayan na totoo ang sinabi kan mga babae. Alaga daininda nahiling si Jesus. Dangan sinabihan sinda ni Jesus. Mga lulong, mga kulang sa pagtubod sa gabos sa sinabi kan mga propeta. Bakong kaipuhan na magtios, nguna ang Kristo, kan mga bagay na ini bago siya maglaog sa iyang kamurawayan. Dangan ipinaliwanag sa inda ni Jesus ang sinasabi dapit sa iya sa gabos na kasuratan. Magpuon sa mga libro ni Moises, sagpod sa mga surat kan gabos na propeta. Kanharanin na sinda sa baryo na sa indang dudumanan, si Jesus garumali hispaduman. Alagad pinugulan ninda siya. Na ika na magpadagos, tasulnop na an aldaw, asin nagdidiklom na. Kaya nag-iba siya sa inda. Nagtukaw sa pagkakan si Jesus na kaibahan ninda. Kinuha ni Jesus ang tinapay, binindisyonan, pinaak sa kaitinao sa inda. Dangan nabuksan ang mga mata ninda, asin namidbida ninda siya. Alagad bigla siyang nawara sa paghiling ninda. Nag-uulay-ulay sinda. Bakong naglalaad an sa tong mga puso ka nagtataram siya sa dalan asin nagpapaliwanag kan mga kasuratan. Kan oras man sa nang iyan, nagbalik sinda sa Jerusalem. Naabutan ninda duman, natiripon ang 11 disipulo, saka ang iba pang kairiban ninda. Marhay na bareta kan sa tong kagurangan. Salamat mga jóvenes. Siyempre, karibal siya natin. Salamat sa pagpasa ng mga Bible references. Mga kabiblia, nadaog na sa primerong Bible reference ali sa Lucas Kapitulo 9, and pagkatapos sa Lucas 24. Ini before ang Semana Santa, before na magsakay si Kristo maganda sa krus, then after na si Kristo, ining Semana Santa. So ano punto digdig na nangyaring Semana Santa may base sa Biblia? Anong importansya kaya sa satuya mga Katoliko? Siyempre, normal, natural sa satuya, narurumdumon niya to ang mga agi-agi. Lalo na ni si Kristo bilang mga Katoliko, rurumdumon tayo itong mga importanteng nangyari sa iya na naging parte man ka sa tumbuhay. Ang epekto kaya sa satuya, nagtaos na ito ni importansya na may paglaong pagkatapos ng kagadanan. So ang Semana Santa, sa rong selebrasyon mga Katoliko, pakulang pagrumdum, ang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Kundi, kita nakikisumaro sa pagsakit. Kita mga Katoliko, pakulang Katoliko. Maski ba mga Katoliko, maski sisay na tao sa bilang na kinaabahan. Maski hindi nagtutubod sa Diyos. Naranasan niya na kitang mga tao, sisisay sa bilog na kinaabahan, masakit. And then, siyempre, may kagadanan. As in, digdi nagkakaiba. Kita may pagtubod
na may pagkabuhay liwat, may paglaom. Na that death is not an absolute end. Na ang kagadanan, tapos na, wala na. Pero may paglaom. Iyo ang pagkabuhay liwat. Kaya hilingon na si Kristo. Sa Semana Santang ini, na nagtataos na ito, kadakol ng mga lessons. Existential existential answers to our existential questions. Kaya mga kabiblia, as in mga parahinan nyo, i-celebrate ang Semana Santa, bako lang sa lugar sarong pelikula, sarong Korean novela, sarong garibaga, naghihiling sa nakita-kit teatro, kundi parte ako. Apo to sa dinita, parte ako kaining Semana Santa ini. Bako yan sa ng okasyon ng mga Katoliko. Pero we have to go deeper of reflecting, internalizing kung ano man kasi Semana Santa. So ito ang challenge mga kabiblia kasi mga parahinan nyo. Daugunta po ang sarong hoben ng St. Lawrence Pasay Parish. So kasubago, katami kay Riba si Father, naghanap ng kaapil, kasulo-solo ako. Pero more than that, ang rason ko po, kasi ining mga homenes na ini, actually, gabos na parishioners, big challenge ko na magsimba sa laog ng 40 aldaw, which we call Quaresma. At the same time, they should read the Bible within 40 days. And I'm so happy na ining mga homenes na ini, na kumpleto nila ining 40 aldaw din pagbasa ng Biblia. So I call them as New Testament Bible reader finisher. So expected ko, bako pantabi mga hobenes sa mga katapos. Ang nakatapos lugod, ay di ko expected sa mga gurang. Di ko expected na mga hobenes makatapos pag ako mga gurang. Pero hindi nga ining yara ang sa kuya. Natapos ninda, so bilog na New Testament is a breakthrough para sa kuya, takulaon na breakthrough sa mga hobbies na yun, and I am hoping and pray na lugod, dire-diretso. So baka siguro mapasa ko na yun sa Old Testament. So dalagang munta, ining sarong hobby na ini, kan St. Lawrence Pasay Parish, particularly hali sa barangay. Pamibig ng nagiraray. So ako po si Maricel Mancera. Iyo po ako ang youth leader kan Kumon Santo Niño po. So para po sa akon ang Semana Santa. Iyo po ang pinakamaugma kong eksperyensya sa ubos po na okasyon digdi sa simbahan. Kasi po naging parte po ako kan selebrasyon na ini. Maugma ko pong naaraman, ubos na pinag-agyagihan ni Kristo. Poon sa pagsakripisyo, pagkagadan, asin iyo po ang pagkabuhay liwat. Asin sa ubos po, pinakagusto ko po iyo po ang pagkabuhay liwat ni Jesus. Kung saan po, nag-reflect siya na meron pa pong pag-asa, may paglaom pa po para sa ating lahat ng mga Kristiyano po. Iyo man lang po. Thank you po. Salamat ha, Maricel, salamat. May pahabol lang po ako mga kabiblia. Semana Santa baga. So, ang Semana Santa, 7 aldaw. Pag sinabing 7 aldaw, 7 days. Ini mga hobenes na rin kay Riba ko, they were able to complete the 40 days, 40 aldaw. Preparation ng Semana Santa. And now I'm challenging them again. Now within 7 days, within the Holy Week 7 days, and they started. Palm Sunday, yesterday, Holy Monday, tapos mo yan, Holy Tuesday, and looking forward for the rest of the days kay Semana Santa. So, kung nagibo kan mga hopenes, mga kabiblia, why not? Kamong naghihinan yun. Kamong naghihiling kang FB Live. Sina-challenge me man po kamo. So, naugmahon ako. So, sana ining year 2022, maging maugma po kita. Saro ba po pala? May mga prosesyon naman gari sa mga parokya, let us put ourselves sa eksena dumasa kada paso kan Semana Santa. Kung sige sa nagpapangay sa Gitsemani, hindi mo tayo sa dirita. Namapangadya kita, ta sa aga, sige sa gagadanon. On the next day, yan na eksenang yan sa galing ng Gitsemani. Namamundo si Kristo. Si Kristo din na kay Pilato, and so on and so forth. Ining Last Supper na ini,
nasaro ang mapasaluin. Ibugtag ta sa dirita bako so yehi kaya may mga burak, yehi kaya may mga kandila, yehi kaya may mga pausok-usok pa kaya, yehi kaya maging subado ni, ni Maria, ni Dolorosa, etc. So we go deeper. We look at those pasos kang Semana Santa na yung mga eksena man. Ako lang ka ito, kundi eksena man kan buhay ko. Ka eksena man kan pagsakit ko. Eksena man kan mga kadipisilan na nangyari sa buhay ko. Eksena naman na pigtraidoran ako. Eksena naman na nagdurlag sa mga disipulos, nagdurlag man sa mga amigo, amiga. And the story of Jesus is at the same time is referring to our own story. So, ang story ni Kristo, istorya man kagnambang. Yun na po yung mga kabiblia, mga parantabi, mga parahinanyog, nagtatapos na po ang samang paguruporo. God bless you.